Mwatsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wano wa Times koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto litha kupitirira mdziko muno. Bungwe la MEC latsindikanso kufunikira kwa ma election management devices pa chisankho cha chaka chamawa. Mulipoto lathu lapatela sabata ino Mese Matonga akubweretsa poyera mavuto amene ophunzira aulumali osamva akupitirira kukumana nawo mdziko muno. Tiyeni nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tiyeni tikhale limodzi. Bwino lomwe pali chiopsezo choti kusowekera kwa mafuta a galimoto kupitirira mdziko muno pamene Petroleum Importers Limited PIL ikuti yatsala ndi mafuta a masiku awiri okha basi. Akuluakulu abungweri anena izi pamene anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Wapampando wa komiti Awerani Chilenga wati pofika la Mulungu lapitali dziko lino linali ndi petro wa tsiku limodzi ndi diesel wa masiku atatu. Wezi Gausi akusimba zambiri kuchokera ku Parliament. Poyankhula ndi Times atamaliza kukumana ndi abungwe la PIL kumponera lolemba, wapampando wa komiti Awerani Chilenga ati bungweli lauza komiti yawo kuti lidalembera kale anduna za magetsi lachinayi sabata latha pa nkhani zokhuza mafuta. Iwo ati vuto lili kuchitikanso kwambiri kamba kosowa ndalama zakunja mdziko muno. Mkulu wa bungwe la PIL Martin Msimuko sanathirepo ndemanga atamaliza mkumano wawo ndi komiti iyi. Pakadali pano komiti ya ku nyumba ya malamuloyi yatsindika zakufunika kokweza mitengo ya mafuta mdziko muno, linauzanso kuti iwo sakupanga phindu kamba kakuti mitengo ya mafuta ndiyotsika kwambiri. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lili ndi chikhulupiriro mu makina atsopano a election management devices. Wapampando wa bungweri Annabel Mtalimanja wati makinawa adzathandiza kuti chisankho cha chaka chamawa chidzayende bwino. Mtalimanja alina izi pachiwiri m'boma la Dowa pa maphunziro anthu amene azidzakonza makinawa. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja anati ndondomeko yoyendetsera zipangizozi ndiyodetezedwa ndipo idzathandizira kuti ndondomeko ya chisankho iyende bwino. Mtalimanja anatsindika kuti bungweli lipitirira kuchita zokambirana ndi adindo osiyanasiyana pa nkhani ya chisankho ndi cholinga choti athane ndi nkhawa za adindowa pamene bungweli likufunitsitsa litamachita zinthu poyera pamene ikupitirira kukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Makina tigwiritsa ntchito ndithu tikayamba registration pa 21 titumiza ku masenta onse. Anzathu azipani monga takhala tikuwafotokozerera akhulupirire kuti makina wati kugwiritsa ntchito mwa ndondomeko ndipo palibe chachinyengo china chilichonse. Monga timapemphera nthawi zonse iwo ndiomasuka ndipo ndofunika kuti afike ndithu ku senta ina iliyonse aone kuti ntchito ikuyenda bwanji. Kumbali ina iwo apempha anthu omwe akuchita maphunzirowa kuti akagwire ntchito yawo mwaukadaulo. Mmodzi wa anthu amene akuchita nawo maphunzirowa Lankeni Mwambira anati maphunzirowa ndiofunikira kwambiri kuti ntchito yawo idzayende bwino. Maphunziro lero ali bwino kwambiri ndi akhala othandiza kwambiri kwa ifeyo ngati ma technician mdziko la Malawi, because ndikudziwa kuti tikuyimirira ma technician ena amene ali kunjanso, chifukwa ma skills amene titaphunzire kunoko akatithandiziranso kuti tikapange zinthu zina kunjako. Izi zikudza pamene zipani zina za ndale zakhala zikuonetsa kusakhutira ndi kagwiridwe ntchito kamakinawa. Bungwe la MEC likuyembekezereka kudzagwiritsa ntchito makinawa okwana 6,500 pa ndondomeko ya chisankho cha chaka chamawa kuyambira ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti imene iyambe pa 21 mwezi uno. Bishop wa Diocese ya Mzuzu ya mpingo wa Katolika John Ryan wadzudzula kudzikonda komanso kudzikundikira chuma pakati pa andale ena mdziko muno. Bishop Ryan ati ndi zokhumudwitsanso kuti andale ambiri amayika zofuna zawo patsogolo
malo mwa chitukuko cha dziko akasankhidwa maudindo osiyanasiyana. Bishop wa amalankhula izi pa chikondwerero choti bungwe la amayi la Kwitu lakwaditsa zaka 20 chiyambireni ntchito zake mdziko muno. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Patience Lunda. Bungwe la Kwitu limathandiza ana ovutika komanso limaphunzitsa achinyamata ndi amayi luso losiyanasiyana. Bishop Brian anati mabungwe ngati a Kwitu amakasaka thandizo kunja kwa dziko lino kuti athandize ana achinyamata komanso amayi a mdziko muno koma salandira thandizo kuchokera kwa Malawi komanso boma kumene. Iwo anapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa boma ndi mabungwe omwe si aboma kuti athandize kutula miyoyo ya Malawi. But the problem is we are so busy with our own agendas in government, in politics. Vuto ndiloti anthu amayika zofuna zawo patsogolo kuyiwala za Malawi. Koma sibwino kumangodalira mayiko ena kuti atithandize. Depending upon people from America to rear children here in Malawi. This is the job of us Malawians, of the government here. Kumbali yake yemwe anayambitsa bungwe la amayi la Kwitu a Ana Msowoya Kids anati akwanitsa kufikira ana opitirira 800 ndi ntchito zawo zosiyanasiyana. Akids anadandaula ndi kusowa chikhumbokhumbo chothandiza anthu ovutika pakati pa Malawi. Kuti dziko lathu lipite patsogolo tiyena kuti tonse tizipereke osaganiza kuti kodi ndikachita chakuti nditengapo chani. Mavuto ena ndionena kuti sitikuonedwa. Chimandipesa chisoni kuti munthu amene amakuyamika ndi wapatali osati wapachani wapafupi. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu akondwani Brian Yasulu anayamikira bungwe la Kwitu pothandiza kutukula maphunziro ndi ntchito za umoyo. Bungwe la Kwitu layambisanso ntchito za luso la manja monga kusoka komanso kalipentala. Bungwe ligwiranso ntchito yodyetsa ana komanso kupereka thandizo la fizi kwa ophunzira ovutika. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Mese Matonga akubweretsa poyera mavuto amene ophunzira aulumali wosamva akupitirira kukumana nawo mdziko muno. Mese wapezanso kuti ophunzirawa akukumana ndi zokhoma zambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya awo. Sukulu ya sekondari ya Lilongwe Girls yakhala ikusula akadaulo pa ntchito zikuluzikulu zotukula dziko lino. Komabe chingakhala ana omwe amayenda makolidwe a sukulu ya makhala ndi maloto akuluakulu. Kwa Eliza lomwe dzina lake lenileni wa zaka 19, maloto ake ngotsikirapo kamba kavuto losamva lomwe ali nalo. Patapita masabata awiri atabadwa, Eliza anasiya kumva chifukwa cha matenda a meningitis. Kuvomereza vuto lomwe ali nalo kwathandizira Eliza kuchita zinthu zochuluka, koma Eliza samaona atalembedwa ntchito kamba kavutoli. Eliza kudzera mwa mphunzitsi wake woyankhula ndi manja anati chifukwa cha vuto lokhudza kumva iye amakhulupirira kuti chomwe angathe ndi kukhala aterala. Ntchitozo ine ndi zisenzafusa makolo anga kuti kodi nditha kugwira ntchito yanji, koma panopa maganizo anga ifa kuti kunoko ndiphunzira teralingi ndifuna ndipeze ma skills ateralingiwo kuti mwina kusogolo kufa kuti ndi vuto la communication kusogolo ndizati kugwira ntchito pandekha yosoka. Nkhani ya Eliza ikuonetsa ena mwa mavuto omwe ana akuphunzira sukulu ali ndi ulumali akumva akukumana nawo. Malinga ndi Lucius Zimba, mkulu wa department ya ana maulumali osiyanasiyana ku sukulu ya Lilongwe Girls, mwayi kwa ophunzira osamva kuchita bwino akachoka pa sukulu ya sekondari ndi ochepa. Pa nkhani ya mayeso aboma kunena kwa lero tinena kuti anawa akuchita bwino chifukwa chesi yapitayi ana onse amaulumali pa Lilongwe Girls anakhoza. Pa MSE analakwa mwana mmodzi wa maulumali, ena onse anakhoza, chimene tikuona kuti ayamba kuchita bwino kwambiri and ndi record yoti ndiyaposa chedwa apa chifukwa cha zina zimene takonza zimene tikupanga kuti tathandize anawa kuti achite bwino. Sekerani kufa kwina ndi mmodzi mwa akuluakulu omenyera ufulu wa anthu osamva, ndipo anati pali mavuto ambiri omwe akulepheretsa anthu osamva kupita patsogolo ndi maphunziro awo.
akufa kwina omwenso ndi osamva anati pa msika wa ntchito anthu osamva ambiri amapezeka kuti amagwira ntchito zamanja kamba kuti amakhala alibe zowayenereza zopikisana nawo pa ntchito za m'maofesi. Kumalawi kuno kuli anthu oposa 40,000 omwe ndi osamva, koma kusowa kwa sukulu zapadera kwa ophunzira amenewa ndi vuto lalikulu, ndipo sukulu zomwe zilipo zochepa mulibe zipangizo zokwanira. Malinga ndi azimba pa sukulu ya Lilongwe Girls Secondary, mwana osamva mmodzi ndi amene anapita ku sukulu ya ukachenjede mu zaka zisanu zapitazi. Ana ulumali wakumva chimene ndikufuna chitachitika kwambiri, chimene ndi maganizo anga amafika apo nthawi zambiri, ndikuwamangira masukulu amene iwowo angapiteko masukuluwo ndikukaphunzirako ntchito zamanja. Mutha kudabwa mwana wa ulumali mtsikana atakujambulirani nkhope ngakhale yanu kuyijambula pa pepala ndi pensulu, koma masukulu ngati amenewo kulibe. That's why mina Lilongwe Girls itapanga zoti ana wadzisoka, situkudziwa kuti kwinako akapita bwanji, kwinako akapitilizira kuti. Nde chimene ndingakonde kwambiri nchonena kuti mwina boma kaya ndi anthu amange masukulu onena kuti ana amene wawa apezeke ndithu ndi chochita china chake akatuluka kunoko. Komatu pali nkhani zina zopatsa chiyembekezo, monga nkhani yake Timwamvani wa zaka 24 yemwe anasiya kumva ali ndi zaka 10 ndipo anagonjetsa zovuta zonse ndi kumaliza maphunziro ake a degree ku college ya Chancellor, ndipo pakadali pano akufunitsitsa atachita maphunziro ake a PhD. Nthawi zambiri ana amene ali ndi ulumali osamva amalephera chifukwa chakuti ma specialist teacher aphunzitsa amene ndokadawo lothandiza ana osamva alipo ochepa. Ndiye boma limanena kuti anthu pano pati kukamba tinoti za maphunziro akasakaniza inclusive education, kuti ana osamva ndokumva aziphunzira limodzi. Inde zimenezo zikuchitika koma chithandizo ku masukuluko ndi chochepa ndi chosakwanira, chifukwa choti mwana wina aliyese amene ali ndi ulumali mani zofunika zawo zimakhala zosiyana sizofanana naye. Malawi muno muli sukulu 13 za boma zomwe zimalandira ophunzira osowekera maphunziro apaderadera kuphatikizapo osamva. Malinga ndi department ya ana alumali osiyanasiyana mu nduna wa za maphunziro, dziko muno muli aphunzitsi okwanira 115 amene amaphunzitsa ana oterewa, ndipo muli maziphunzitsi okwanira 451 omwe amayankhula ndi manja. Ku sukulu ya Lilongwe Girls Secondary School kuli aphunzitsi ophunzitsa maphunziro apadera okwana 8, ndipo pa sukulu pali ana okwana 17 omwe ndi ana amafunika maphunziro apadera. Pa sukulu pamayenereka kuphunziridwa ma lessons 36 zomwe zili zovuta kuti aphunzitsi okwana 8 wa akwaniritse. Koma pana 17 iwo tikunayankhula za maklasi 4 zimene zimakhala zovuta kwambiri, kunena kuti aphunzitsi awiri pa klasi imodzi. Now malesson pa tsiku amakhala 9. Ndiye kuti munthu ayimirire 9 lessons pa tsiku kapena anthu awiri agawane 4 ka 5 zimakhala zovuta, ifa munthu sangayimirire for more than 2 hours akuyimirira kuti akupanga interpretation. Eliza ndi anzake ena ulumali ali ndi mwayi ochita maphunziro amanja zomwe zikupereka chiyembekezo chatsogolo labwino. Koma funso nkumati kodi maphunziro a anthu aulumali osamva angakwezedwe bwanji? Pofotokoza akhondoyo anati mpofunika kuchilimika pokweza maphunziro a anthu amene ali ndi maulumali kuti nawo azitha kupeza nawo mwayi wa maphunziro apamwamba. Zimene tingapange ngati dziko poyamba ndikuonesesa kuti chuma chimene chikuperekedwa gawo limeneli chikukwera, kuti tikhale ndi aphunzitsi wophunzidwa bwino amene pa Chingerezi timati ma specialist teachers, komanso zida zimene zimathandizira kuti iwowo amve pa Chingerezi timati ma assistive devices. Ndikoyenereranso kuti tikhale ndi curriculum, ndondomeko yoperekera maphunziro imene kuyang'ana ana wonse, osati ana alungalunga komanso ana amene amafunikira thandizo lapadera. Monga zikuonetsera mu nkhani, ophunzira ambiri osamva mdziko muno, ambiri mwa ophunzira amenewa ali ndi nzeru komanso amalimbikira, koma kamba kakusowa kwa zipangizo komanso aphunzitsi ambiri samapitirira patsogolo ndi maphunziro awo kupyola secondary school, zomwe zimapangitsa kuti ambiri adzakhale ndi moyo wovutika.
mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zina zambiri posachedwapa. Is your company losing money to high operating costs emanating from fuel expenses? Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latrum Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latrum Systems, technology at its best. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Kwa ndalama ya kwacha ati kwakhudza ntchito yopopa madzi kuchoka mu nyanja ya Malawi mboma la Salima kunka ku Lilongwe. Izi ndi malingana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ndi ya ndalama zokwana $313 million. Wezi Gausi akuyitsatira bwino nkhaniyi. Poyankhula atakayendera projektiyo wapampando wa komitiyi Awerani Chilenga ati komitiyi yawo ndiyokhutira ndi zimene aona zikuchitika ku Salima Lilongwe Water Project. Komabe iwo ati vuto lalikulu likhale ndalama zimene boma likhale likulipira ku Salima Lilongwe Water Project kamba kakugwa kwa kwacha mdziko muno. Nkhani ya ndalama boma likulipira mmene anagwirizanana, koma anadandaula kuti ndalama zimene alandirako mwina msogolo muno akamalandira ndalama zina zikumana ndi kugwa mtengo kwa kwacha. Ndiye kwacha ikagwa mtengo ndiyo ndalama zimene anagwirizana nawo za US dollars zikhala ngati kuti zabwerera mbuyo. Pazofunika kuti boma la Malawi liwonjezere ndalama zina mkwacha kuti value ya dola isasinthe. Mkulu wa Salima Lilongwe Water Supply Company a Valentine Kaupa anatsimikizira komitiyi kuti iwo akuchita bwino pa ntchito yawo makamaka pa nkhani ya ndalama komanso nthawi imene iwo adapatsidwa. Dziko la Malawi kudzera ku Salima Lilongwe Water Supply Company ikhale kugwira ntchito yopopa madzi kuchoka ku Salima kubwera ku Lilongwe, ndipo ntchitoyo ikhale kupinduliranso boma la Dowa komanso Salima. Abambo akulimbikitsidwa kukhala patsogolo pa ntchito yoteteza amayi ku nkhanza zosiyanasiyana. Phungu wa nyumba ya malamulo kumwera kwa mzinda wa Lilongwe Aulemu Msungama wati amayi amagwira ntchito yofunika kwambiri mdziko. Amsungama anena izi pamene amapereka thandizo losiyanasiyana
kwa amayi pafupifupi 400 mdera lawo. Thandizoli ndi mbali imodzi yokondwerera tsiku la anakubala. Kumeneko kudapita Brenda Khayo. Ansungama anati iyi ndi njira imodzi yokondwerera udindo amayi omwe amachita pa banja awo komanso ntchito zomwe amagwira ku dziko. Lachiwiri ansungama anapereka zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo chakudya kwa amayi pamwambo wokondwerera tsiku la anakubala. Iwo anati nthawi zambiri amayi amakumana ndi mavuto ochuluka m'mabanja awo koma amasankha kukhala chete pofuna kuteteza amuna awo komanso mabanja awo. Tiyeni tiwachengetera azimayi, tiwasamalira azimayi. Ndikunena zifukwa chani anthu amene amachitidwa nkhanza kwambiri. Timamva m'manyuzimu kuti ayi azimayi akhabidwa manja, azimayi agwiriridwa, amachitidwa nkhanza zambirimbiri. Koma mwayiwowa kuti azilankhule, ena amakanika olankhula kuganiza zonoti akalankhula ndiye kuti alibenso kolowera komanso ndotitsogolawo lithi amene kufoti mwina munthu amene amaganizira kuti adzathandiza iwo moyo wawo tsiku ndi tsiku ndi amene akuachitira chimenecho. Kwa ichi ndifuna ndiyankhule kwa azibambo kuti chonde tikaona azimayiwa tialemekeze. Mmodzi mwa amayi omwe analandira nawo thandizoli Aethelu Kachimanga anayamikira ansungama kamba ka thandizoli. Abamba samatichitire nkhanza adziti masula ndipo akati munthu pabanja ndiye kuti banja limafunika likhalira mtendere kuti banja likhalira chitukuko ndi mtendere. Mayi ndi bambo azigwirizana zochita olopolera vana. Mayi salera yekha bambo salera yekha koma mayi ndi bambo gwirizana kulera vana ndiye kuti anaja amakula mmoyo wauzimu komanso moyo wabwino wathupi chifukwa vana akapanda chokuphunzira mayi sangathe kuphunzitsa mwana koma mfunikira bambo athandizane ndi mayi kuti iye ujaye mwana uja adziopa kuti bambo akuti ndipita kusukulu mayi akuti ndipita kusukulu patsogolo pa moyo wake adzakhala bwino adzakhala pa ntchito zabwino natithandiza natukula dziko la Malawi. Zina mwa zinthu zomwe apereka ndi ufa, shuga, supu, nsalu ya anakubala komanso ndalama. Ansungama anakhalanso pamodzi ndi kudyera limodzi ndi azimayiwa ngati kukondwerera tsiku lawo. Ku Malawi tsiku la anakubala ndi tsiku la tchuti pamene dziko lonse limakumbukira ntchito yofunika yomwe amayi amachita popititsa patsogolo chitukuko cha dziko komanso kusamala mabanja awo. Ndi nkhani imeneyi yochokera kwa ulemu Msungama phungu nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mdzulo buno koma tisadasiyane na insomiti yake. Bungwe la Malawi Electoral Commission latsindikanso kufunikira kwa ma-election management devices pa chisankho cha chaka chamawa. Vuto lakusowekera kwa mafuta agalimoto akuti litha kupitilira mdziko muno. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino Mese Matonga anabweretsa poyera mavuto amene ophunzira aulumali osamva akupitilira kukumana nawo mdziko muno. Mutha kupeza nkhani zimenezi komanso zina zambiri pa makina athu a internet times.mw. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Tingoti mwakoma nonse ndipo tikufunireni madzulo a tsiku la anakubala opambana. Goodbye.